Мамамин тииттэрэйдээх сырыдарын хоптолоох Кэллибит, кафеҕа аһаарыбыт. Хотун Төҥүлү биһигини арыйар. Наһаа уларыйбыт дьина үчүгэй. Дьэ эрэ көрүҥ эрэ. Эбээтэ бараххан буоллаҕына күөрчэх ытыйа турар. Кыыспыт баттаҕа чоройбут, күүппүт. Биһи группабыт бу. Александр Протодьяконов. Хайа, бу олох биһи оҕус күрүөнү нөҥүө ыстаммыт тэбис оҕону оҕолоссо сылдьар үрдүгэр ону буллаҕына хаһытаабыт дьэ ээ дьэ наһаа үчүгэй оҥоһуктар дьэ Кафебыт музейыгар кэллибит. Туох баарый онно биһиэхэ? Саһыл дии көрөр. Тыатааҕы дьиҥнээх курдук. Бөрөчөөн, бөрөлөрбүт олох ыт курдуктар эбитэ. Куобах бэдэр. Дьэ бу ынахтар дьиҥнээх курдук тураллар. Наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар. Саха ынахтара лэскэһэн, лэкээриһэн. Ээ, бу оҕонньорбут илимнии бараары мас оронугар олорор. Сиэн кыыс хаҥа утуйан турбут быһыылаах. Бу, бу эбээбит кыыһыраары гыммыт. Ох, Мүрү алаас. Үс алаас диэтин да, Александр? Аха, бу Саха сирин улахан алаастарыгар үс иһигэр киирэр алаас Хотун Түҥүлү диэн. Онно буллаҕына, манна буллаҕына бу эҥэр үс улахан алаас бу барыта бу эҥэр этэр. Биирэ буллаҕына Майаҕатта Бэрт Хара, ити Уус Алдаҥҥа Бороҕон аттыгар Сырдаахха баар. Уонна Мүрү бэйэтэ. Ааһа. Ити хаамыы улахан алаас буолар. Ыраахтан айаннан сылайан элэйэн дойдум боругар үктэнним. Сир үрдүн кэрийдим даҕаны ол эрэн бу мантан кэрэни көрбөтүм. Кэмситтур кэрэни айанным артыгы куттаттыр сырдыгы күндэлэс күн уоты эттэ эйэни арқаттын сугунна ыһаттыр иини дьиримнэ сыйдаҥа. Так, көтөрдөр мөккүөрдэрэ. Онуоха тылын көтөрдөр бары мустубуттар уонна кинилэр туох туһунан мөккүстүлэр этэй өйдүүгүт дуо? Бу билигин манна биһиги хааллыбыт уонна дьэ бу суол дыргыйа сытар дьэ бу. Бу манан билигин алаас диэки түһэ турабыт. Наһаа үчүгэй. Бөлүүнү быһа ардахтаабыт үһү. Тоол да буоллар биһиги хайыыбыт. Ээ, дьыбырыктыр. Хотой буоламмын үөһээнэн көтүөхпүн. Оны мин иһи онно тиэхтэр лэһит тиийиэҕим. Бастакы күммүт онуттан бу тохтуохтаах сирбитигэр 12-ни сэттэ мүнүүтэ ааһыыта көтөрдөр мөккүөрдэригэр түспүппүт. Сөп Александрбыт бэйэтэ таһааспытын илдьэ тохтуохтаах сирбитигэр баран хаалларыахтаах уонна утары биһиэхэ кэлиэхтээх. Биһиэхэ суолун ыйан биэрбитэ, онон кыргыттар туох да айылҕа кэрэтин көрө-көрөбүт. Бэҕэ түүнү быһа курааччы ардах бөҕө түспүт. Оннуттан бу биһи кэлэрбитигэр тохтоон, уоскуйан турар кэмэ. Ол иһин аара суолбут туох диэххэ сөбүй мөлтөх оҕус, бадарааннаах, биир сиргэ кыратык тохтоон ыллыбыт, онуттан анньан туораатыбыт. Наа кэрэ олох. Хайдах даҕаны киһи туоһуйбакка эрэ мээнэ ыксалынан тиэтэлинэн хаамыан баҕарбат. Хас биирдии көрөр кэрэҕин дьиктигин көрөн тыытан, муннугун анньан хаартыскаҕа түһэрэн ааһыаххын баҕараҕын. Дьэ, бу курдук күн аайы салҕыы устуубун саҕалыам. Мантан киэһэ мустар сирбитигэр бэрт интэриэһинэй кэпсэтии тахсыахтаах диэммин сэрэйэбин. В этой юрте в 1906 году была открыта первая школа в наслеге, в которую поступил учиться 14-летний Платон Алексеевич Слепцов Ойуунский. Көрүн эрэ олор бу. Бу турар оскуола бэйэтэ бэйэтинэн. Бу. Былатыан оскуолата. Ыраахтан сылдьар ыалдьыттар көрө-истэ, билэ-көрө кэллэхпит. 1906 сыллаахха оскуола аһыллыбыт балаҕаныгар Дарья остуорастыыра киниэхэ Былатыан уол үөрэх кэнниттэн хаалан аһыыр эбит. Бу киниэхэ. Кэлин улаатан улахан үлэһит буолан баран Платон Ойуунускай Дарьяны быһа ааспат хайаан да илиитигэр тутуурдаах куруук сылдьара эбитэ үһү. Бүтүн турбут сиригэр турар. Ханна да хамсаппатахтар дии. Ол иһин былаана бу оскуола тутуллан биһи биһиэхэ маннык киһи бу хайаатаҕа диэт таҕыстаҕа. Бу уонна били Ойуунскай бэйэтэ дьадаҥы буолан туга атын иһингэ ханна да бара үөрэнэр кыаҕа суох. Ону иһирдьэ киирэн көрдүбүт да. Алаастарга олордохторо дии. Ол иһин бу манна олорбут оҕолор бары манна кэлэ үөрэнэллэр эбит. Инньэ Ойуунскай ол ол дьолугар бу аттыгар эрэ олорор бу. Кэракан үйүн ити үһүйээн ыла туох диэн. Анара Хаҥаластан кэлэригэр Тохтобул алааһа диэн ааттанара былаана төрүөтэ туохха хатар. Били сылгыларын ыытар, ол сылгылара били баран тохтообут сирдэригэр миэн олохсуйуом диэн. Онно ол Хаҥаластан кэлэн баран сылгылар тохтообут сирдэригэр туох оҥостон Эйигин титим аспын махтана көрөбүн хорсуҥҥун хайгыыбын тулуургун сөҕөбүн санаабар сахалыы саҥарар курдуккун лабаҕын далыбаты эн миэхэ уммуккун бэйэбэр холуйа көрөбүн эйигин төл сөрөн үтүйан эриллэн үмүккүн. Муоста суох эрдэҕинэ бу манан туоруллар эбит. Үрэхпитин муостанан туоруубут. Буоллаҕына солнечный батарея дуу хайдах дуу. Саҥардыы муоста туппуттар. Капитально үчүгэй баҕайы. Буну былаана ити үөһэ өттүнэн уонна аллараа өттүнэн уот күөспөҕө. Манна хантан кэлэр бу уот диир буоллахпытына, манна туора буллаҕына Күнтэн кэлэр батарея баар эбит. Бу манна иитиллэннэр, кинилэр ити муостабыт сандааран олорор эбит киэһэ өттүн. Буоллаҕына манна хачыал диэн, ыскамыайка диэн. Сөп, Платон Ойуунускай алааһыгар кэллибит, онно манна анаан сатыы хаамааччылар тохтуу сирдээхтэр эбит. Онно билигин билин чэйдээн эрэбит. Ой, наһаа үчүгэй, аны билин киирэммин бу илиибин үрэххэ илиибин суунум, наһаа үчүгэй, кэрэтэн, эҥсиэлим хочото дьир булам дии. Таатта үрэх үрдүнэн бу ырыаны үөрэтиэххэ наада уопсайынан. Кэччэн куттаабыттар. Уопсайынан сана Толордуга красота бугуэ. Иначе. Күнүскү привал. Бастакы халыкпыт. Бастакы халык. Айылҕа. Айылҕа. Үчү баатык олорон эрэн. Потому что мин Таатта иһиллэрикпин уонна сити истэбин онтон уу дьоннорбут буоллаҕа дии. Туох баар суруйааччыларбыт. Улуу дьоннорбут. Ол иһин кинилэр төрөөбүт сирдэринэн күөх хонуунан хаамар. Алааһынан хаамар бэрт бөҕө буоллаҕа дии. Ону били бэйэҕэр маннык впечатление. Аа Ол иһин ити баҕаран туран кэлбитим. Онно мин хахабы үөрэммитим. Хахабы үөрэммитим. Ханна бүтэрбиккитий? Оскуоланы Покровскайга бүтэрбитим. Биэс оскуола үөрэммитим оҕолор. Дьоҥҥут көһөн көһө сылдьан үлэлииллэр этэ да? Оо, мин бэйэм бастаан төрөөбүт дэриэбинэбэр нулевой уонна первый класс диэн баар этэ. Төрөөбүт дэриэбинэ ханныгый? Качкат диэн Хаҥалас Аргентина районугар Качкат диэн дэриэбинэ. Онтон школа интернакка ыыппыттара. Тулаайах оҕолоро диэн школа интернакка ыыппыттара. Первый дьоппоҥҥо. Онно баран икки сыл үөрэммитим. Онтон үһүс оскуолам Нам начальник школатыгар Дураева Анисия Гаврильевна. Ээ, киниэхэ үөрэммитиҥ да? Киниэхэ үөрэммитим. Наһаа үчүгэй учуутал. Потом анам ол Дмитрий Иванович уонна киниэхэ это два учителя. Билигин атахпына это миэхэ повезло үчүгэй учууталларга үөрэтэ. Үөрэтэ Москваҕа ырыттахпына диэххэ. Онно Тарас микрорайоннарга олордум, көрөбүн. Это били хайы буолар, үлэлии дьэбин онно ол таарыйа били олоҕу-дьаһаҕы, дьон олоҕун-дьаһаҕын көрөр. Онно эрэ биир микрорайоҥҥа биир квадратный километргэ биир километр диэн бу турда, ол турда дии, онно бу турда дии. Биир квадратный километргэ 100 000 киһи олорор. Билиҥҥи микрорайоннар оннуктар. Оннук тутуллар. Тата онно бэйэтэ туох бэйэтэ свои плюсы и минусы диэн курдук. Ону булаана онтон бу дьэ онон аһыныыбын. Да бу дьоннор туох дьоллоро туохха эбитэ буолла диэн көрө сатыыбын дьоллоох дьоннор. Онно хардара дьоллоох киһини наһаа көрбөх киһини көрбөппүн. Онтон ровно тугу ити биир Некрасовка диэн микрорайоҥҥа сылдьабын арай. Онно сылдьан эрэммин Некрасов поэмы таһынан кэлэн «Кому на Руси жить?» Онно били кэпсээнигэр баар дии. Сэттэ киһи араас эйгэттэн дьоннор тахханнар дьэ били дьолу көрдүүллэр ини. Кому на Руси жить? Дьэ. Ол кэнниттэн дьэ хайаатым. А, аан дойдуга дьол туһунан төһө үөрэтиллибитий диэн аны интернеттэн Көрдүм. көрдүм. Онно була хаамы дьоллоох дойдулар ханныктар эбитий диye. Осон дьолу хайдах осон быһаараллар эбитий диэн эмиэ интерес үскэбит. Тута статистика бар диэн. Аха. Баар эбит. Ону аха өйдөөбүт. Билэм диye. Ону булаана дьолу хайдах быһаараллар диэҥэ оон бэйэтэ оннук туох быһаарбыт эбит. Дьол быһаарытын маннык туохтарын критерийдэрин быһаарбыт эбит. Онно манна рапорт о счастье диэн манна докладтаах эбит. Доклад о счастье диэн быһаарбыт. Онно булаана хайыллар эбит. Билиҥҥи дойду хайдыытын тугунан наар истэбит экономическай термининэн валовый внутренний продукт бу дойду оннук хайдыбыт ол это биир на, на душу населения на одного человека сколько дохода получено диэн валовый внутренний продукт ол онон быһаараллар эбит сөп ол иһин дьигинэн дьол булла онон эрэ быһаарыллар буолаа дьол диэн олох атын өйдөбүл атын атын буолар онтон эрэ тутулуга буолаа инньэ онон Баһарбыттар эбит уонна бүтэһик 10 сыл тухары туох ыыппыттар, оннук рейтинг ыыппыттар. Онно хаамай дьоллоох дойдулары баһарбыттар. Ханнык дойдулар буолуой эһиэн Ааттылан. Дьоннор себя счастливыми чувствуют. Үөрпүттэр ахай эбит. Исландия диһаныыбын. Исландия диһаныын, ханнык диһаныыны? Япония буотах. Швейцария. Швейцария. Ол ВВП-нан. Именно маннык санааларынан. Онно уонча показатели быһарбыттар, онно ол показатели. Он он бэйэтэ определигин наада диye туохтаах. Социсследование көрдө оҥоро. Ол показателинэн туохтаабыт. Интернетке ити бар. Ити ити барыта туох диэт. Уже научный день было да уже официальный туох документ. Онно онно была туох эбит. Скандинавские страны, скандинавские дойдулар. Ону биир ханаан көрдөххө киһи хадыр ырбак киһиттэн миэтинэ сөп. Оннук тиһана ол дойдулары как бы оннук оннук аахайыллыбакка аахайбаттар эбит сөп. Били ханаан көрдөххө биһи шыротаабытыгар олороллор, хаалдаах иргэ олороллор. Онно хаамый бастыҥ экономикалар ботахтар. Ону тоҕо дьоллоохтор. Иккис вопрос инньанын үөскээн таххар. Тоҕо? Тоҕо? Дьэрэ. Четыре времени года. Четыре времени года. Ага, дьэ, буоллун. Өссө ханнык кэккэ. Тоҕо дьоллоох буолаллар экен? Отон тымныыга олорор буоллум да туох дьахабы. Дьонум киһи тулуурдаах туу. Ону ми үөрпүттэр. Критерий бар буолла. Критерий бар буолла. Холобура Туора выживаемость. Дьон бэйэтин санаатыгар үчүгэй диэн. Ора достаточно хорошо живу диэн. Кини айылҕалара ыраас буолуу. Айылҕала чугастар скандинавскай. Скандинавскай, конечно, олох үчүгэй Биһиги скандинавская ходьба маннык элбэхчэ. Скандинавскай дойдулар Икея. Дьэ чугаһаттым сөп. Менталитет. Дьэ онно дьэ онно ула тугу дьэ пиэта туохха атарабыт. Философия Хьюге диэн наахтар эбит. Эти то философиялаахтар эбит улааты бэйэлэрэ. Хьюге диэн ти просто аата ула. Ону булаана философия диэн өйдөбүлгэ мин иҥнэ түстүм. Отон маннык болҕомтон кэллээйи. Хадда оҕото философиялаахтар диэн. Мин философия диэни хадда өйдүүбүн. Ону хадда өйдүүбүн диэн бэйэбиттэн ыйыттым. Олохтон мин олоххо туттубат тылым. Өйдөбүлүм. Хаһан эрэ мин институккар үөрпүтүнэн өйдүүбүн. Платон, Сенека, Конфуций. Ханна эрэ онно ыраах, онно хайыр хадда өйдөөн көрдөххө Наһаа ыарахан предмет курдук. Киһи төбөтө өйдөр олох киһи ыраат диир предмета диэбит курдук. Наука о чем? Бастыҥ курска биэрэллэр дьон ону. Наука обо всем и ни о чем диэбит курдук өйдөбүл хаалан хаалбыт. Ону кырдьык соһуйдум мин онно. Хадда оҕото. Онтон былааны дьэ хайаатым. Быһаарытын өссө төгүл көрдүм. Манна быһаарытыгар бу баар биир быһаарыта. Биһиги быһаарыбытынан наар бу манан диэбит эппит. Философия – это наука о наиболее общих законах развития природы, общества и мышления. Итинник өйдөбүлүнэн сөп. Онтон арай көрбүтүм буллаҕына философия диэн быһаарыта булааны буолна эбит. Ончу быһаарыта араас быһаарылара бааллар эбит сөп. Онно ол сүрүн быһаарытынан биһи маны тутта дьарайпыт. Биир быһаарыта булаана интэриэһин үчүгэй баа быһаарыы маннык быһаарыы баар эбит. Это философия – это система понятий и принципов, движущих человеком, группой или народом. Ота хакылыттакка эти Хас биирдии норуот туспа бэйэтэ сүрүн өйдөбүллээх, аха, сүрүн быраабыларда олоҕун тутула. Ол ону биһиэттэ саахалы олоҕу көрүү диэхпитин сөп. Олох бу маны сараһыныдан быһарыахха сөп. Но биһи бу быһаарытынан тоҕо эрэ эмиэ да туттар курдукпут. Бу киһи бэйэтэ аны философия хайдах туттулар диye. Норуот бэйэтэ философиялаах баар, киһи бэйэтэ философиялаах, нэһилиэк бэйэтэ философиялаах. Инник туттулар диye. Yani бу философия диэҥҥэ тыл миэхэ хаҥалыы арыллыбыта ол кэмҥэ. Ол аата дьолбут, дьолбут философияттан тутулуктаах эбит диэн ана үөскээтэҕэ дии. Уонна дьэ бэйэбэр маннык формула курдук маннык суруйан таһырдым. Формула счастья. Дьол бу философияттан тутулуктаах эбит. Ол философияны хаттан кэлэрий диэҥҥэ дьэ онно дьэ онно онно анаарын көрбүтүм культурабыт, үгэстэрбит, туохпут, итэҕэлбит кытары барыта онтон биттэрэнэр булаа дии. Быһаарбыттар ол иһин ол онтон уонна буорун аҕаланна бу манна сыттар. Ол иһин бу буор кута диэн ааттыыр. Бу таас анныгар Батыан Ойуунскай буор кута Дьокуускай кылаат быһатыттан аҕалыллар төрөөбүт буоругар туттарылынна. Дьокуускай кылаат быһа 93 сыллаахха. Балатыан Ойуунускай балаҕаныгар бу манна үктэниэхпитигэр дылы барыта үктэниэхпит иннинэ барыта былыт этэ. Уонна эмискэччи баҕайы Балатыан балаҕаныттан балаҕаныгар күн сардаҥата түһэн ол ыҥырардыы, угуйардыы көрүстэ. Дом, где родился и жил Аюнский. Платон Алексеевич – видный якутский революционер, общественный деятель, ученый, лингвист, основатель якутской советской литературы. Охраняется государством. Ээ, онно бөтөхпө турар эбит. Куйаас да куйаас. Ыаллар дорооболорун алы гынын дуу аан иһэр көрөр-истэр интэриэһиргиир дьоннор кэлэн ыалдьыттаан аан эрэбит. Тыый, үчүгэйдик астаабыттар. Бу курдук бу курдук аһа маннык наар ороҥҥо быыстарын манна тардан кэбистилэр да анна бэйэлэрин киэнэ буолар буолла. Дьэ эрэ бу тураллар. Ийэтэ баалаах. Иван Слепцов, Мария Слепцова, Мария Слепцова Ойуунускайбыт бодоро бииргэ төрөөбүттэр эбит ийэтэ. Үчүгэй. Оо, хайа эрэ уус иис илиилээх мандар уустар оҥорбут туос иһиттэрэ турааллар. Төһөлөөх элбэх маны ас, үүт ас, эт ас кутан олорбуттара буолуой? Дьэ, бэйэтэ туспа, туспа кэпсээннээх иһиттэр тураллар. Улаханын көр. Бу балаҕаммытыгар киирэммит билигин Александр мас чыккалаан, уот аһан билигин оһохпутун буруолатыахпыт уонна ааһан иһэр дьон быһыытынан оһохпутун эһэкээммитин күндүлээн, алгыспытын этэн, ааһа көҥүл ылан диэбит курдук. Дьэ, сөрүө, былыргы сөрүө ыытар. Аата халыҥ үчүгэй гына оҥороллор эбит бу. Сөп, аны туран бу тугунан эмиэ оҥороллор эбит, отунан. Тигэллэр эбит сөп. Бу курдук өрөн бараннар уонна бу сиэлинэн сап оҥороннор онон холбууллар эбит бу. Көрдүгүт? Дьикти үчүгэй үлэ дии. Матараас оннугар диэбит курдук. Бу быата быһытар бу. Хайа эрэ ийэ, эбээ бу быаны сөрүүнү буутугар эрийэ олордоҕо эбээт. 901 сыллаах тыый манна дьэ төһөлөөх элбэх киһи олорон ат устун куйаардан алаастары биир гына кэрийэн төһөлөөх элбэх манна киһи олорон диэбит курдук мэҥэстэн Таҕааммыт бутар. Ээ, бу курдук бу холбуу хотонноох дьиэ диэн былаайа. Аха, хотоммут быланы маннык буолар эбит дьэ. Киирэн көрүөххэ эрэ. Аха. Бу. Хотонноро маннык буоларын бу истиэнэлэрин барытын саҥардан, үрдүн эмиэ чэ бу имитациялаан туохтаан оҥорбуттар. Үс атахтаах остуол. Хайа эрэ уус илиитинэн кыһан төһө өр оҥорбута эбитэ буоллар кичэйэн, кыаллаан Сөп, доҕор, онтон дьэ бу түөрт атахтаах остуол турар. Оруобуна атахтара ат туйаҕын курдуктар. Дьикти. Элбэх киһи бу остуол тула олорон итии чэй иһэн, сыалаах эт сиэн, тото-хана аһаан, ыалы ыалдьыттары көрсөн диэбит курдук. Сиэлинэн кэҥсик сытын таһааран Латыын Ойуунускай олорон ааспыт балаҕаныгар сыт-сымар таһааран санатан үөтэхпит буолбут. Ой, эһигэммит үөргөт, күлүм ааллаҕын чыкалла. Былыр-былыргаттан сөбүлээн тардан тардан кэлбит табаххытыттан Сирин уу кырдьаҕастар баар табахпыттан бэристээҕин күндүлээтэҕим буоллун үөрүн-көтүү чилиин күлүм аҕай суолбут этэҥҥэ буоллун бары билиибитин билэн көрүүбүтүн көрөн доҕордоһон эйэлэһэн бу мааны сиргэ кэлэммит элбэҕи билэн барыахпытын баҕарабыт. Саха үрүксээгэ турар бу. Үрүксээк. Бу манан тирии буолар эбит мантыйа бу. Тириинэн бу оҥорбуттар. Олох былыргы. Мас туохтаах тимэхтээх Ойуунускай бу ампаара эбит. Ампаара. Ампаар. Көрүөххэ манна көһөрүллүбүт туох бэлиэлээх буолааччы. Аа, бэлиэлээх көһөрүллэн кэлбит. Бу турар. Бэлиэлээбиттэрэ. Бу. Үрдүгэр балаҕанын харыстааннар үрдүгэр аныгылыы тимир каркас курдук оҥорон бараннан үөһээнэн теплица материала туох диэн этэй оҕолор поликарбонат поликарбонат кырыыһалаан бараннар хаар ардах сиик ылбатын диэн харыстаан оҥорбуттар маннык алаас талаас аа үчүгэй олох дьэ маннык үтүөнү кэрэни көрөн киһи хайдах эрэ санаалыын-оноолуун байар курдук. Биһиги Наммыт айылҕатыттан быдан атын буоллаҕа дии. Хайда эрэ быдан сииктээх сиргэ турар курдук хайдах түнтириэнин бай алларыттан барыта көҕөрөн көстөр курдук. Манна дьэ биһиэх биһи диэки уран буолан эбитэ дуу. Куча от сибэкки. Сибэккилээн бүтэн кэхтэн эрэр этэ дии. Манна буоллаҕына олох күрүлүүр туга диэххэ сөбүй. Хайда эрэ сахалыы наһаа үчүгдүк саҥарыах санааларын кэлэллэр даҕаны улаханнык ээ улаханнык диэн буолуо да таа манна киинэ устарга уонна туох этэй устарга ээ видеоклип устарга наһаа үчүгэй дьыала. Бу кыраһыабайын көр. Үчүгэй. Сыта сымара хайдах курдук Оо, олох да мин быыкаайык эбиппин буолбатта. Олох олох буоллаҕына туох диэххэ сөбүй? Мин саҕалар. Билигин көрдөрүөм. Сөп, мин бу сылдьабын. Сибэкким буолла бу. Бэйэм саҕа. Наһаа үчүгэй дии. Кэрэтин, эҥсиэлим хочото үҥкүүлүүр үрүҥтүн, дьол таптал уйата Эҥсиэлим хочото уой наһаа үчүгэй. Таатта үрэһэ хүрүдүһүнэн Кучу өттөр үмүттэр диэн тылын билбэппин ол иһин ити. Бэрэ, аны билин бэйэм хаартыскаҕа түһүөм билин. Кэлэҕин, аккын манна баайаҕын. Оруобуна өрөһөп буолар гына. Онтон бу буоллаҕына турбута өр буолан биллэн турар сууллубут. Ону бу курдук сөргүтэн өйөөбүллээн биэрэллэр эбит. Дьиэбит аннынан сытар күлбүт Уҥуоргу биэрэгэр илдьэҥҥин Буспут дөлүһүөн отонун тиһэ Оҕуру кэтэрдэр этиҥэ Буспут дөлүһүөн отонун тиһэ Кэлэ, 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 кэлэ. Дьаайка оло бэйэм ынахтарбын курдук ыҥырталыыбын оҕостору ол аайы дьэ били истэллэр. Атын куолас буллаа дьэ бу хайа бэйэлээх кэлэн биһини ыҥырталыыр дииллэр. Күөл, улахан толору күөл. От хойуутуу күммүт бу сыыр үрдүттэн көрөн турабын ону бу тыраахтарынан оҕустарбыттар хоп-хойуу от тэлгэнэ сытар. Биһи буоллаҕына туристар хаама сылдьабыт. Дьэ манна оҕо куйуурдуу турарыгар кэллибит сөп, ону дьэ бу тиэрбэстээх төгүрүччү. Ону бу хайдах оҥорбуттарын көрүн эрэ мантыйын хайаан. Үс мас бүтэйин олох атын баайта оҥорбуттар. Манна көрөр иппини. Бэйэтин хаһан оҥорбуттар. Платон Алексеевич Ойуунускай «Оҕо куйуурдуу турара» диэн кэпсээнин 1936 сыллаахха атырдьах ыйын түөрт күнүгэр суруйбут. Дьэ онно маннык: Халамнаайы мууһугар кырачаан баҕайы уолчаан оҕо ойбон алларан, анньыытын тыаһа курдурҕаан, чыбырҕаан, дьыбардаах халлааҥҥа иһиллэ турара. Туртаччы тоҥмут сирэйэ улам-улам кытаран, тиритэн, буруолаан барбыта. Оҕочоос барахсан итийэн-кутуйан, дьэгдьийэн, чэпчээн, дьэ, туттууга киирбитэ. Эһэкээм, көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах, үөрэхтэн матарым, дьэ кэллэ, үтэлээ. Дьурулуйар Ньургун Боотур. Аха, олоҥхо геройа. Былаахтаах. Сөпчэрэ куйуурдуур оҕобутуттан уонна Ньургун Боотуртан тэйэммит трассаҕа таҕыстыбыт. Матаһыкыллаах уол иһэр, ону билигин дьэ устуохпут биһи. Кинини. Сөп, айаннаан иһэн трассабыт кытыытыгар Вечная память репрессированным. Ээ, сөп. Көрөн эрэ Сүүрбэттэн биһин 39 сыллаахха 13 тыһыынчаҕа 131 киһи олорбут сөп. Онтон 1137 киһитэ репрессияламмыт. Хас биирдии онус киһи курдук. Оҕото уон бырыһын, иччи уон бырыһын киһитэ барыта репрессия түбэспит. Күөрэйиэхтэр. Аабыт киһи уҥуохтара. Күөрэйиэхтэрэ диэн. Советское время бу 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 үйэҕэ бу кэмҥэ аҕыс уон сэттэ уон сылларга оннук туох ураах ураах буолуо Өссө биирдэ хатыылара туох ураах кэлбитий? Ой, ону точно диэн этэр кыама оттон Советскай власть буол кэлиҥҥэ дылы. Алта сылларга им болу да? Алта сылларга болу. Да. Тааттаттан дьэр оҕолор студеннары это дьону үөрэххэ ылбаттар диэн. Оннук күүскэ Тикей ураахти. Ол кэминээҕи. Тыы тимирбитэ көстөр ити. Көрдүт да? Тыы тимирбитэ көстөр. Бу сиргэ бу манна ти туох чеховый ити өтөх оннугар итиннэ кэлэн Былатыан Ойуунускай кэлэн мунньахтаабыт улахан мунньаҕы оҥорбут эбит. Онно анаан бу туох туппуттар дуу урукку арааһа урукку балаҕаны үрдүнэн сиэмэннээбиттэр баһылаахтык хайдахтык биллибэт иһиэ хатааһыннаах кыайан киирбэппит. Сөп, бу сиргэ 1937 сыллаахха Былатыан Ойуунускай бу хаартыскалар 12 Саха сириттэн 12 депутат талыллыбыт. Олору кытта манна аан бастаан бастакы Верховнай Сэбиэт тугун мунньаҕын оҥорбут сирэ эбит бу. Саппыйа алаас. Сөп, уонна манна буллаҕына ити былаах көрөбүт бу былааҕы бу манна трибуна оҥорбуттар эбит. Бу трибунаҕа туран эрэ выступайдаабыт. Сөп, уонна итиннэ тоҕус сэргэ туруорбуттар. Оттон манан аттынан буллаҕына дьиэлэр, балаҕаннар турбуттар. Олор билигин суохтар. Оттон бу балаҕаҥҥа киһи киирэн эмиэ устан көрдөрүө эбит даҕаны, хатааһыннаах. Көрүөххэ эрэ баҕар, Абдул аһаҕас буолан хаалаарай. Олох хатааһыннаах эбит. Не сочная, как алаас отун курдук буотахпыта. Ой, алааскыта мир баппыт. Эһинде киддэх. Дьэдьэн буллубут. Бу айаммыт быыгар ойуурга дьэдьэн булан ыллыбыт аны. Туйбутун сиибит. Бөдөҥ баҕайылаа. Минньигэс баҕайылаа. Во. Түккүлүктээх иргэ буолан туох орҕото эһигэ. Маннык ойуурунан хаамабыт. Бу баар. Туйбутун батыһабыт. Бу үүнэн тураллар бу. Дьэ көрүнэр дьэ бары бу. Өлөксөөндө буолна дии. Кыргыттары көрүн дьэ бары. Чохчоҥноо дьалла. Тоох даҕаны. Киһини эккирэтэн түһэ тураллар була. Ити тугуй, Александр? Сбоку, сбоку түһэриэххэ наада. Платформа. Чурапчы бадрана. Ол да гире болбут да. Ыйаана отой. Марын туох да таһаҕаһа суох дэйбэҥнэһэ хаампыппыт билигин. Үрүсээктэрбитин кэтээн, ууларбытын ыллаан дьэ. Дьиҥнээх туристар буоллубут. Аха. Иннибит хоту бара турабыт онно. Хонор сирбитигэр бардыбыт. Дьэ. Хонорбутунан, утуйабытынан аһатахпытына. Киэһэ аҕыс аҥаар чаас буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ сатыы 8 километры хаамтыбыт баҕар плюс-минус 2 буолуон сөп. Онон дьэ бу бүгүн бүтүн манна бу балааска эһиги билэр суруйааччыгыт, киһигит Суорун Омоллоон алааһыгар кэлэн манна тохтоон хонуохтаахпыт. Онон сарсыарда сиһилии бу кини олорон олорон ааспыт түөлбэтин иһинэн-таһынан устуоҕум. Сырдыкка билигин буоллаҕына балааккабытын туруоруохпут, аспытын астаныахпыт. Ол түгэннэри устуоҕум. Куорат кыргыттара хааман дайбаан иһэллэр. Элбэх походтарга барбыт, кэлбит, сырыылаах кыргыттар иһэллэр. Сөбүдэ хонор сирбитин оҥостон палааккаларбытын туруоран эрэбит. Үс палааккалаахпыт Мин Ньургуйааналыын, Александр Джемма Даниловналыын уонна Туйааралаах Люба. Дьэ. Киэһэ 9 чаас тулабыт өттө барыта күөл, ону буллаҕына күөлтэн наһаа үчүгэйдик ол итии баар тахсар уонна барыта тулабыт туман буолла сиик түөн. Уонна биир гуолоктаахпыт, ол лотокпутун сууйан бараммыт туоха маҕан бөһөөччүккэ кутабыт. Ол кини оннук Джемма Даниловна ити ханнык оройуоҥҥа уһуйбуккутуй диигин? Тугунан Кэҥкэмэннэн Горнай диэкки. Ээ, Нүмүгүнэн Горнай диэкки таххаммыт. Таххаҥҥыт көмүс суйбуттар. Ити Онно урут сэрин кэмигэр көмүс эмиэ уйа иһиллибиттэр эбит. Били всеобщий поиск золота буолар кэмигэр. Ээ, оннук дьиэ. Онуттан содержаниета не так много, но кыһалҕа кыһырдаан эмиэ уйуохха. Эн холобура төһөнү хомуйбуккунуй инньэ гына? Ээ, биһиги ол туох хомуйдахпыт дии. Шилик диэн ааттанар туох ол били туоха лотокка маннык гыннаххына били хара игин ол бэһэ туга хаалар дии. Ону бартан кини биирдии маннык бытыаккан ботуоҥкалардаах маҕан хыбы Дуон таҥанан специально оннук ботуоҥкалаах харбыта. Онно хас биирдии лотокка оннук биэрэр. Ону биһиги ону биэрэбит. Онтон буолана кыһын миэхэ онуску ыһыртахпына ЦК ВКС-ын Наҕараада. Грамота кэлбитэ. Ол көмүс суйбутуҥ иһин. Вот ол ол туохха отрядка кэлбитим иһин. Ээ. Что-то миэхэ уонна ити Ноговицын Роман Романович биэрбиттэрэ. Билигин бу доктор экономических наук, кандидат биологических наук этэ. Ол кэнниттэн кини ону бүтэрэн баран ол грамотатын илдьэ киирэн Егор тиийбитэ.